Tamo khe wngkha nini o ghotona? By election ni bagwi chwng o MLA sir, MLA sir song bai Dhonpur o door to door thangwi nogo kiphil laikha. Hwnkhe ani scooty MLA quarter o rijak, hwnkhe oro scooty nawi nogo kiphilmani. Hwnkhe oro Polo Tower light rokni gol chokoni soktwi mani gana o oro jaga o khoroksa khoroktham, khoroknwi khe scooty o kajak tei khoroksa khe skateboard o kajak khlaiwi phaio. Hwnkhe borokno nugwi ang slow khe chalogwi phaikha. Hwnkhe achomsa ani scooty ni tyre guti oro bwskango achomsa habwi rw phaikha. Hwnkhe ang kuno khai manliya, narwk manliya, kwlaiwi thangkha. Hwnkhe borok ang lengwi mane kuno kha siliya, aphuru saborok ano khosokha, sai manliya da. Cycle rok tamjani rok wngkha sai manliya. Hwnkhe borok khoroktham no bo ang siniliya saborok wngkha. Aboni sak tamo tamo derajak, ma'am? Ani oro yathwi oro jora o baikha hwnwi doctor no ang samani khwnao. Hwnkhe operation nangna hwnwi khwnao. 2 din pore khaina hwnwi khwnao. Hwnkhe oro mwkhang rok bukha. Bokhorok rok to kuno wngliya. Helmet thujakni bagwi. Aswk no ta. Sorry. Bo bahai khe tamo rok wngmani tini, obo hai khe to duty thang halai wngmani. Omo Samoli Kanya Jamatia, bo ekjon reporter Dongor TV ni. Tini duty khlai phai, ang baino duty tini Dhonpuro thangwi phirok phai phuru, MLA hotel ni thang phuru lama o kaisa accident wngkha. Hwnkhe kai bini yakung belai dukhu mankha, kai chwng omo phainai phaikha. Ang nijebo phaikha, kai chini borom gwnang minister, bo tribal welfare, Bikash Debbarma bo phaikha, naikha. Bini mo X-ray rwkha, tabuk tai joto kisu ja khaina nangmani, aborok jotono khaimanai, kai bandage rok khai tongo, tai bono tabuk saline rok ri tongo. Hwnkhe kai ekta minor chikonsa kaisa bini operation nangwi phano mano, nangwi phano mano, kintu abo tabuk ya 3-4 din ni pore doctor rok abo confirm khainai, kaisa X-ray khainai, hwnkhe kha khlaio bo doctor ni cure wng thanai. Hwnkhe kai ang belai kheno dukho nangkha je hothat kai omtwi ekdin accident wngmani khobor manmani yagulo, hwnkhe kai kha khlaio Kaitorni chini jotoni chubachu bai bo datino hamnai. Bini khobor manmani loge logeno TISF ni chini Rahul songrok, Toppa songrok, borok jotono oro khaprum phailaijak, kwbangma sangbadik rok bo oro phaikha, tei kwbangma jara chini bini followers rok jotono phaibaikha chwng oro, jotono phai chubachu khai ja nangmani chwng chubai tongo. Abo uananani kok kwrwi, ebong bini nukhungo chwng assurance rwkha, ja nangmani chwng bono nainai, ebong somoi manthai chwng oro phaiwi chwng bo khlai painai kha. Bo jaga rogo wngkha ba hai tong phuru da wng ba nwng bai bo duty paiwi jokhon tei ani MLA hostel ni nogo phirogwi tong phuru, o somoyono o Ramkrishna tamo school ekta gana o tongo, oro Krishna songko bungko bungko mission school gana o no o accident wngkha. Sir, bo khe sak sak thangya thutanya, bono de kebo phai thulai phai? Oro o lama twi khe gari o chakka hai khe choli laio cherai rok, hwnkhe borok phai bini chakka tola habwi rwkha khe o accident bo wngwi kwlai kha ta. Na patimung bini to kuno wrong side rok kwrwi ya bole? Bini kuno wrong side kwrwi ebong bini dos bo kwrwi, chwng omo jotono naibai kha ta. Hwnkhe ta borok le kuno mungsa swk abo hai khoti puron rina gode gosi kha? Na borok jara accident wngna borok bo chini borok, hwnkhe borokno ang sakha, hwnkhe borok mwrwk bo tongo, borok jotono chubanai, obo tei tai koliya. Tei chwng uansukha nijera nijeni bisingo omono chwng case rok bai liya, jahate khai chini bisingo understand khainai, karon jara khainai borok bo chini borok, tei aboni bagwi chwng omo case rok thanglai liya. Hambai sir. Belaino khairokma sijak. Borokni jibono bo somoi tamo phai saimanya. Tini chini kaisa bukhukjwk sangbadik Semoli Jamatia kaisa accident wngkha. O accident wngmani khwnaui ang bono bini sak nainani phaikha. Nainani phaima pore bini yakung rogo onek chut machakha, yakung baikha, baima pore plaster rok wngkha, bono naina phaimani. Tei ang Isorni thani prarthana khainai dotino bo hamwi bachathung hwnwi, hamwi bachaui bini samungo teisa, bo teisa bini samungo teisa join khaimano hwnwi ang Isorni thani.